Usodolophu waseNelson Mandela Bay uBabalwa Lobishe unikezele ngengxelo njengoko izikhukhula zigubungele lo masipala. Bathi baphila phansi koloyiko abahlali emva kwesiganeko sokubukulwa kwabantu eMossel Bay eNtshona Kapa. Kubanje umuntu omnye norhanelwa ngokwembu umgodi ngokungekho mthethweni eBarberton eMpumalanga. Sinibulise emakhaya kanadambi ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitolikiyo lwimi lwezandla. Iphondo laseMpuma Kapa libongoza abemi beliphondo kuba baqaphele okukuzana njengoko inkonzo yemozuluyeli ikhupha isilumkiso esithi kuzizantyalantyala zemvula nezizakuthi zichaphazele umasipala abane kweliphondo nequka kubo umasipala iNelson Mandela Bay. Usodolophu lo masipala uBabalwa Lobishe unikeze ingxelo ngobume balo masipala nanjengoko sele uchaphazelekile zimvula zakutshanje. Our priority as the city remains the protection of lives and safety for communities and coordination of a comprehensive humanitarian and disaster response. We note that we have been experiencing severe damage and disruptions that have occurred across the city, and we are grateful that there are no fatalities that have been reported, no injuries to anyone at this stage. And this is just a testament to early warning systems and communities being responsive to coordinated work of emergency service, disaster management, law enforcement agencies, councillors, humanitarian organizations and community leaders. Currently, wards that are affected are 21 that are majorly affected. 21 and recorded incidents are 84. Shelters that were opened and those that are housing people, out of the 22, it's only 8 that are housing people, which we must provide meals where people are going to also sleep over them. And people that are accommodated in those active shelters, it's 671. Kusenjalo indawo ezithile zempuma koloni phansi kwamasipala ombaxa iNelson Mandela Bay zisahleli zithe qwana njengoko ukuna kwemvula engamandla kuthe qolo uchaphazela uluntu olusele luthwaxwa imozulu embi nekhukulise amakhaya amaninzi kutshanje. Udala siwathutha ngasinsizo lokuqala unetha. So ke ukusimane siwakha ngamapheyili wamanzi siwane siwachitha ngaphandle but still ayangena. So ke ukwasiyazi basikwenza njani ngoku until kuyeke imvula. So sihlala ngohlobo because na last time bekunethile besithutha amanzi simane siwachitha ngaphandle each and every time xa kunethayo. Abahlali bathi bayoyika ukushiya amakhaya abo engenabani kuba besoyikisela ukonakalelwa. Siye eholweni xa kuye kwathiwa makuyiwe then kube khona umuntu oshekayo lapha endlini because sonqena uqhelezelwa ngamaphara because of sihambe sonke apha endlini. So siye sithumele abantwana uba mabaye khona bayolala eholweni. Kunyanzeleke ukuba kuvalwe indlela ezingena kwezinye zeedolophu zesisixeko ngenxa yokugcwala kwamanzi nodaka. Uceba wale ndawo uthi isebe lokuhlaliswa koluntu liyaqhuba nokuhlola umonakalo ukuze libonelele uluntu ngeendawo zokuhlala. Le ndlela yaseGamtus uya eThornhill ivaliwe. Njengoba sitsho neThornhill isikakhulu informal settlement ingxaki challenge enayo neluri siwodzam zonke ezo. Amanzi angena ezindlini kanti thina phezulu abanye babantu baye leyobalalisa eholweni. Inkonzo yemozulu ikhuphe isilumkiso senqanaba lesibhozo mayelana nemvula kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay, eGqorha nakwimimandla engqongileyo. Abasemagunyeni balumkisa ngelithi umhlaba ofumileyo, imilambo ezeleyo kunye nemvula ezilindelekileyo ziyaqhubeka ukubeka umngcipheko omkhulu kubomi babantu kunye neziseko zoncedo.
kwaye bacebisa abahlali ukuba baye kufuna ikhusi kwezinye iindawo ezingachaphazelekanga. Kusenjalo kuqhambuke umlilo kwisakhiwo iPelco eNorth End eGqeberha eMpuma Kapa ngale ntsasa. Abacimi-mlilo bakwazile ukucima lo mlilo nonakalise umgangatho wesithathu kwesakhiwo. Kusenjalo azikakhutshwa iinkcukacha ngalo mlilo. Kulindeleke ubuyele eLimpopo umzimba kaNhlamulo Sambo neminyaka 19 nobulewe eMossel Bay ngecawa. Amapolisa eNtshona Koloni aye abhengeza ukuba ukubulawa kukaNhlamulo Sambo akunanto yokwenza nesiganeko sokubukulwa kwabemi bangaphandle abakweli, koko barhanela ukuba eli tyendyana lisweleke ngethuba belizama ukuqhekeza kwityotyombe elithile kule ngingqi. Kungoku nje abanye abahlali nabangabemi baseLimpopo bathi baphila phantsi koloyiko njengoko besithi bayabukulwa ngokobuhlanga. Usezakulala eqamele ngengalo esiseleni uBrown Mokgotsi emva kokuba inkundla kaMantye eRhawutini isikhabile isicelo sakhe sebheyili seyityala lamiselwa umhla we-12 kuJuni. uMantye uvakalise ukungamthembi lo kaMokgotsi ngelithi iidilesi zakhe zonke azibhalisileyo zezomgunyathi. OkaMokgotsi utyholwa ngokupheka iqhinga lokuba kukho abantu abazama ukumbulala eVosloorus ngoNovemba wonyaka ophelileyo. uMokgotsi ujamelene nezityholo zokuxoka, ukuba ngumqobo endleleni yomthetho, ukuba nompu neembumbulu ezingekho mthethweni, kwanokukhupha asebenzisa umpu esidlangalaleni. The court found that there is no proper address for the applicant, and it will be difficult for the state to trace him, and there may be a likelihood that he will evade his trial. Therefore, interest of justice does not permit his release, as there is no proper address. Bail is denied. Case is postponed to the 12th of June for your lawyer to obtain copies of the docket as well as to arrange the trial date. You are in custody as bail is denied. You'll appear in court number 23. Thank you. Amagosa esipolisa ekunye nosekela mphathiswa wamapolisa kweli uCastle Mathale basabele kwintlekele eyandayo yokumbiwa ngokungekho mthethweni kwindawo yaseBarberton. Mapolisa athi eli liphulo eliyinxalenye Operation Vala Umgodi nelijolise ekulweni ulwaphulo mthetho luthe gqolo ukwanda kule ngingqi. Isithethi samapolisa kwiphondo laseMpumalanga uColonel Donald Mdluli uqinisekise ukuba kubanjwe umrhanelwa omnye sekwafunyanwa imizimba yabantu ababini emathunjini omhlaba nekurhaneleka ukuba ukubhubha kwabo kunxulumele nokombiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni okuqhubayo kulo mmandla. Kuba nawo lo mkhankaso lokho kucucudelwe kakhulu ngilendzaba yokuthi kungasi kudzala noma emaviki lawo engcile kutholakala idumbu tebantu lababili ngemalanga lahlukene leti dumbu betinemanxeba yokudubuleka. Lokhu kukhomba ukuthi noma iliphenyo lethu lisikhomba ukuthi ke laba kubha umgodi ngalokungekho emthethweni banetibhamu. Nje namuhla uma amaphoyisa ethu angena kuleya ndzawo babeseke babona bazama kubaleka kubeseke kuwa isibhamu sithole isibhamu sinye lesingekho emthethweni. Futhi lokunye sibuphe umsora munye lovela eveni langaphandle akanawo maphepha simthole ne gold bearing material kusho ukuthi kuyatikhomba ukuthi naye uyingxenye yalabantu labagubha umgodi ngalokungekho emthethweni. Khangeleka ngathi iba mandundu ingxaki yezezimali kwinkampani Paratrans nelawula inkampani yebhasi Rea Vaya. Abasebenzi beRea Vaya batyhola ngelithi sele kudlule iinyanga eziliqela bengahlawulwa imivuzo yabo ngokupheleleyo, ngelixa abanini bezabelo kule nkampani besithi sele kuphele iinyanga ezintathu bengahlawulwa. Le nkampani Paratrans yafakwa phantsi kolawulo ngeenzame zokuzisa uzinzo kwanokukhusela imisebenzi. Abasebenzi abakhalaza ngemivuzo nesele kuphele iinyanga eziliqela bengahlawulwa ile nkampani bathi le ngxaki yongahlawulwa imivuzo inechaphaza elibi kakhulu ebomini babo. We all affected in a very bad way because some of us are getting kicked out where we live. Our landlords are demanding money that we don't have since we're not getting paid. They are owing us salary for May
and the 25% for April. So that is what they are owing us. And then now we are on June, so it means they are owing us also the June salary. Abanini bezabelo i-shareholders ngolwasemzini bathi imali abayifumana kuRea Vaya yehla kakhulu ngoku. Okusiphatha kabi ukuthi sithola ukuthi besihola kuPio Transit right about 11,000 per car, which is per share. But manje njengoba ubhadala ama creditors ubese esinikeza 2.5 per share. Abezothutho bathi le ngxaki ifuna ukulungiswa. National government failed them in the structure of this particular deal because they took a permanent business away from them and they gave them 12 years. Now, when 12 years ends, these people are facing problems and now you don't want to extend. So officials are coming with all sorts of things. Those who are involved from transport up until in the group, you have the committee that evaluates these things. And I have spoken to them. I have gone beyond my mandate to say, can we have Ubuntu? Ziibhasi ezilikhulu esele zingahambi ngenxa yokuba zonakala ngoku zihleli nje azisasebenzi. Inhloko yophando lolwaphulo-mthetho lucwangcisiweyo kwiphiko lokhethi eThekwini uKolonel Gavin Jacob ugxekwe kabukhali ngesigqibo sakhe sokuthatha iziyobisi zohlobo lwe-cocaine ezixabisa i-200 million rand ezisekwisikhululo samapolisa sasesiphingo engazijonganga kuqala ezinye izikhululo ezine ezikufutshane nezibuko laseThekwini nekulapho zabhaqwa khona ezi ziyobisi. Lo kaJacob kusuku lwakhe lwesibini lobungqina apha kwesophulwa ngendima yakhe ekulahlekeni kwezi ziyobisi ngoJuni ka-2021. I'm concerned about the dismissive attitude you appear to have towards these drugs. Ebephekwa esophulwa namhlanje uColonel Gavin Jacob ngendima yakhe awayidlalayo kwibholo leziyobisi ezixabisa i-200 million rand nezabiwayo kwisikhululo samapolisa sasesiphingo ngo-2021. Lowo ukhokela ubungqina uadvocate Silo umbuzile ukuba kutheni lento ezi ziyobisi bakhetha ukuzisa esiphingo kodwa zazikhona ezinye izikhululo zamapolisa ezine ezikufutshane nezibuko laseThekwini nekulapho zabhaqwa khona ezi ziyobisi. I understand that there at the harbour there is a police station called Maiden Wharf. That is correct. Why didn't you move to Maiden Wharf? Uziphendulele ke lo kaJacob ngelithi wazicingela ukuba izikhululo zamapolisa ezikufutshane soze zibe nayo indawo yokugcina ezi ziyobisi. The reason I did not engage with them was I know that they are going to need that storage place, then they're going to call me to ask me to take away my exhibits from there, like I've had previous experiences. That was my reluctance. That was the reason for my reluctance in engaging station. Ungenelele kwezo zithuba ke uJaji Madlanga exelela lo kaJacob ukuba wawuphosa umhlola ngokuthi azigqibele ukuba ezo zikhululo zikufutshane nezibuko azinayo indawo yaneleyo yokugcina iziyobisi engakhange yaqale abuze. You simply made an assumption that there was no storage. You assumed that there was no storage. Am I correct? You assumed. No, Chair. You assumed because you never asked. It's as simple as all that. Did you ask? Chair, did you ask? No, I did not ask. So you assumed. Uthe akubona ke lo kaJacob ukuba utshelwa ziziteku waveza ukuba yayingeso sigqibo sakhe ukuba ezi ziyobisi zisiwe kwisikhululo samapolisa sasesiphingo naye wayalelwa ngulowo ungentla kuye uBrigadier Nyuswa. Ngenxa yokubaluleka kwamatyathanga orhwebelwano phakathi kwelizwe loMzantsi Afrika nelaseKenya, uMongameli William Ruto wambele uxa wakhe uMongameli Cyril Ramaphosa namhlanje kwizindlu zomdibaniso ePitoli. Ezintloko zalamazwe mabini zishukuxe imiba eliqela ephathelene nobudlelwane obunembali etyebileyo phakathi kwalamazwe mabini. uMongameli Cyril Ramaphosa ukhokhele igqiza loMzantsi Afrika kwiingxoxo noMongameli waseKenya. Kwintetho yakhe uthe
yena nomongameli William Ruto bavume ngamxhelo mnye kwintsebenziswano yorhwebo neza kudala amathuba engqesho olutsha. President Ruto and I agreed that the Africa Continental Free Trade Area must serve as a catalyst for inclusive growth, industrialization, and job creation for our peoples. It should facilitate development of regional value chains and support African manufacturing and create greater opportunities, particularly for young people, for women, and for entrepreneurs across our continent. Uqhube ngelithi ilizwe loMzantsi Afrika liyazidla ngokuba nobudlelwane nelizwe laseKenya elingumakhi woxolelwaniso kwilizwekazi leAfrika. South Africa appreciates Kenya's key role as a gateway to East Africa and as one of the leading voices on matters of peace, security, and development on the continent. We reaffirmed our shared commitment to strengthening the African Union and its institutions and ensuring that Africa speaks with one voice in addressing continental and global challenges. Kambe umongameli Ruto uvakalise ukwaneliseka ngendlela obuqhuba ngayo ubudlelwane balamazwe mabini, utsho eqinisekiso kokuba baza kusebenza nzima ukuba ngumthombo woxolelwaniso nokhuseleko. On peace and security, we reaffirmed that stability is the foundation of all development. We pledged sustained cooperation with the African Union, the United Nations, and other multilateral organizations united in the conviction that lasting peace is both a shared responsibility and a shared reward. Kananjalo umongameli Cyril Ramaphosa uthe urhulumente usebenza nzima ukufumana amaqhinga okungenelela kwimingeni egqubayo kumba wokufuduswa kwabemi bangaphandle abazinze kweli, watsho esithi baza kufunda ke nakwamanye amazwe okokuba iimeko ezilolu hlobo ajongana njani nazo. Iqela leBafana Bafana lidlala umdlalo walo wokugqibela ubuhlobo ngomso neJamaica phambi komdlalo walo wokuqala wendebe yehlabathi neMexico ngolwesine weveki ezayo. Umqeqeshi weliqela uHugo Bruce uthi sele nalo ufifi lwabadlali azaqala ngabo kumdlalo wendebe yehlabathi wokuqala neMexico kwaye uza kusebenzisa lo mdlalo obuhlobo wangomso ukuthatha isigqibo sokugqibela. Bafana Bafana iza kusebenzisa lo mdlalo obuhlobo ukuziqhelanisa neemeko zemozulu ezakudlala phantsi kwazo kule ndebe yehlabathi. Kanti ke lo mdlalo uza kudlalelwa ekhusini kwibala laseHidalgo Pachuca ngomso. Inkosi ke Madikela noNcuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lemozulu mna ke bethini igama lam ndikuthabile ke inzwakazi yabathembu okubanzi ke masijongeni nantsi imozulu mbukele ke sisiphawule kaloku iziganeko zethu ke kuMzantsi Afrika ngokubanzi nawo apha ekhaya uyawuthi uqaphele uba noko imeko noko imaxongo kakhulu kwiindawo ezininzi futhi ezikumbindi naphaya kumntla-mpuma nje wonke uMzantsi Afrika mpela kakhulu ke kwelaphondo laphaya koo-Free State indawo ezininzi ke kumazantsi futhi eJohannesburg nakulo lonke nje futhi elapho lasempumalanga ngokubanzi kwakhona futhi ephondweni ke laphaya KwaZulu-Natal ngokubanzi ke bukela mama sijongeni kaloku loo maqondo wethu okutshisa phantsi naphezulu ke sithi sivule ngephondo lokuqala eliphaya ke lona ephondweni ke lasempuma Kapa kwindawo ezininzi ke mbukela mezikumbindi kwelaphondo futhi nentshona njengendawo ezifana phaa kooRhafu futhi ekuseni naphaa kooMakhanda kuyafefa nje yonke laa ntsasa amaqondo basephantsi kakhulu naphaa kooGqeberha futhi nazo zonke zaziphalo kuyabikwa kakhulu inkwanka ngo-14 degrees kanti ke futhi nantsi imozulu ke mbukeli wam ephondweni ke laphaya eFree State iphondo elo kaloku elisembindini apha eMzantsi Afrika mpela phaa kumantla futhi buse-Sasolburg naphaa kuncamyo loko Welkom futhi kuyabanda kakhulu ke ekuseni ngenxa ka-4 degrees nantsi kwakhona bethuna kaloku ke loo mozulu phaa kwelaphondo laphaya entshona kolona kwezo ndawo ezininzi ke mbukeli wam futhi ke ezikwimpuma kwelaphondo phaya kooBofotos kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela amaqondo asephantsi kakhulu ngenxa yakhe ke u-5 degrees nantsi futhi mbukeli wam imozulu ke ephondweni laphaya enoze ke kwindawo ezininzi ke eziphezulu kwelaphondo njengaphaya kooKurumane ekuseni futhi naphaya eKimberley
Priska futhi inqele iyabikwa ekuseni ngo-4 degrees benjenje futhi mzontsundu ephondweni ke lapha eNorth West kuzindawo kakhulu ke futhi ezisenqamini kwelaphondo nakuntshona njengaphaya kaloku koTaung ekuseni Vryburg futhi yinkwanza kukubhudla futhi okuqatha kakhulu ekuseni ngenxa yakhe kaloku la 3 degrees kanti ke ibhukeli wam benjenje phaya ephondweni ke laseGauteng kakhulu ke kumantla futhi kwelaphondo phaka koBongonspruit busePretoria kwasekuseni futhi lapha eThembisa Soweto Springs kuyabanda nje yonke intsasa yabuya ngokubanzi kwakhona mzontsundu wam phaya ephondweni ke laseLimpopo kumazantsi futhi nentshona kwelaphondo njengaphaya koThabazimba ekuseni futhi bilabila phalaburwa ngaloo mafu ingephi ekhatshwa lokubhudla futhi kakhulu komoya ekuseni ngo-10 degrees kanti ke futhi baphila kanje kwiphondo ke lapha eMpumalanga kwezo ndawo futhi ke ezikumbindi kwelaphondo njengaphaya kaloku umbukeli wam kwa-Emelo futhi yabikwa kakhulu inqele ngeyona ndlela xa bevuke ekuseni ngomso ngenxa ka-4 degrees mbukele ekhaya ndiyayivala nam ke ndiyisoke bethuna imozulu ngephondo lokugqibela phake kwaZulu Natal kwiindawo ezininzi ke eziphezulu kwelaphondo buphaya eNewcastle ekuseni futhi kucwengile ekuseni baluvale futhi belusonga usuku ngomso ngo-16 degrees mna ndikuthanda kangaka xesheli miyoli Kamnandi mawethu.